Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame AutoCAD Civil 3D põhikasutajaliides elementide tutvustamist. Eelnevalt me oleme vaadanud, kust mida leida võib, nüüd aga keskendume lähemalt üksikutele kasutajaliides elementidele. Nii nagu iga uus projekt, nii ka AutoCAD Civilis, me alustame seda uue faili või projekti loomisega. Ja selle jaoks me kasutame ikkagi Application menüü nuppu, mis on ülal vasakult leitav. Üks klik sellel. Mul on võimalik luua uut faili, käsuga New, aga mul on võimalik siit olemasolevat faili ka salvestada või hoopis avada Open käsuga. Loomulikult ühel hetkel, kui ma peaksin soovima joonist välja trükkida, siis on olemas siin ka Print käsk või hoopis eksportida seda mõnda teise formaati. Hetkel valin ma Open, sest ma soovin avada ühte näidis faili, Drawing. Klik sellel. Seejärel mõistagi navigeerin asukohta, kus mul need failid asuvad ja avan näiteks järgneva faili, Open. Ma sulgen mõne kasutajaliides elementi selleks, et veidi lihtsam oleks jälgida minu esimest joonise või projekti avamist. Sulgen Inquiry Tool paleti ning lisaks sulgen ka Propertise akna hetkel. Olles ühe faili avanud, siis ma panen ka tähele seda, et minu kasutajaliides on jagatud erinevateks vaadeteks. Ehk siis 3D mudelitele kohaselt on mul võimalik ära jagada, mis moodi ma enda mudeli infot soovin vaadata, mis nurga alt või mis asukohast hoopis. Kui ma sulgen hetkel Toolspace paleti ristist, siis ma näen, et kõige suuremas aknas on minu mudeli pealt vaade. Ma näen alati ka enda mudeli vaate nimetust, kas siis siit kuubikult, siin on kirja top pealt vaade või ülalt vasakust nurgast top pealt vaade. Ma panen tähele ka, et paremal pool on mul kaks jagatud aken. Üks neist on kontsentreeritud lihtsalt minu pealt vaate väiksemale alale, sest ka nimetus on siin endiselt top ja ka kuubikul on siin top. Ma panen seda ka tähele, et minu aken, kus ma hetkel töötan, on veidi tumedama raamiga. Kui ma soovin aga erinevate akende vahel liikuda, siis ma teen hiirega vasaku kliki ja see vastav raam aktiveerib nii-öelda minu järgmise tööakna. All paremal ma näen, et on tegemist veidi teissuguse vaatetüübiga. Siin antud juhul ma näen isomeetrilist vaadet ja seda siis kindla ilmakaare alt. Ma näen ka kirjet, mis ütleb mulle, et see on South-West isometric ja ma näen ka kuubiku ruubikut, mis siis täpselt samamoodi esitab visuaalselt mul selle vaatenurga. Nüüd, kus mul üks joonis, olemasolev joonis on avatud, siis järgmine samm võiks olla see, et ma keskendun veidi enda töövahenditele. Töövahenditele, mis on leitavad siit riba erinevatel paanidel. Veel kord, need üksikud paanid, mis kannavad nimetust Home, Insert, Annotate ja nii edasi, on jagatud tahvliteks. Tahvli nimetused on omakorda leitavad alt osast. Ja loomulikult, kui sa alles alustad AutoCAD Civil 3D tarkvara kasutamist, siis sa avastad, et üsna tihti võid sa Excelda erinevate paanide vahel, sest sa ei oska võib-olla veel siduda erinevaid töövahendeid erinevat tüüpi ülesannetega või iseloomuga. Kuid üsna kiirelt leiad sa end tabavad seda loogikat, kus mõni töövahend on leitav. Pane veel kord tähele ka seda, et juhul kui töövahendid ei mahu mõnele tahvlile ära või seal on mitu erinevat alamtöövahendid, siis kuvatakse seda kolmnurgaga. Näiteks siin on Feature Line, töövahend, klik sellel ja on erinevad alamvõimalused. Samas ma panen ka tähele, et ka tahvli nime kõrval on allapoole suunatud kolmnurg, mis viitab selgelt sellele, et ka sellele tahvlile ei mahu töövahend ära, mistõttu klikkides nüüd Create Design peal ma näen jällegi terve rida lisatöövahendeid. Ribapõhisel töövahendite jaotamisel on ka asjaolu, et kui ma klikin mõnel oma objektil, näiteks Alignment, siis ma panen tähele, et riba kuvab mulle nüüd lisatahvli. Need lisatahvlid on üldjuhul teise värvi tooniga viidates sellele, et nad on nii-öelda vaikimisi peidetud ja kuvatakse ainult siis, kui ma töötan vastavat tüüpi objektiga. Ja siit ma leian nüüd selle konkreetse objektiga seotud lisategevused. See lihtsustab veelgi töötamist AutoCAD Civil tarkvaras, ehk siis mul on töö iseloomust muutuvad töövahendid. Ja juhul, kui ma näiteks vajutan arvutiklaviatuuril Escape klahvi, siis ma ühelt poolt tühistan objekti valiku ning just seetõttu peidetakse ära ka eelnevalt nähtav olnud paan ja näidatakse mulle jällegi vaikimisi riba töövahendeid, neid kõige põhilisemaid. Järgnevaks oluliseks töövahendiks, mida sai ka alguses mainida AutoCAD Civil 3D tarkvaras, on Toolspace. Kuna see on nii oluline töövahend,
või palett, siis antud hetkel ma leian selle töövahendi Home paani peal ja kohe esimese nupuna Toolspace. Klik sellel. Toolspace näol on tegemist AutoCAD Civil 3D, ütleme, käskude keskse kohaga. Sellelt paletilt ma leian kindla struktuuriga AutoCAD Civil 3D andmestiku, aga ka seadistused. Siin on väga erinevad võimalused ja need erinevad võimalused on seotud erinevate paanidega. Need paanid ja paanide nimetused leiab antud hetkel siit paremas servast. Prospekte, Settings, Survey ja Toolbox. Vaikimis on üldjuhul avatud prospekte paan ja sellisel juhul ma näen järgnevat sisu. Selle sisu kõige ülemine osa üldjuhul näitab mulle faili nimetust, User Interface. Kui ma loon oma esmast disaini, siis just see prospekte paan ja siin all olev hierarhia kaasab endas minu disaini erinevaid komponente. Ja seda veel kord sellisel hierarhilisel viisil. Ja see, et ta teeb seda just nimelt hierarhilisel viisil, on omakorda oluline. Ja me näeme ja õpime seda tundma edaspidi. Kõige lihtsam põhjendus on loomulikult see, et ma saan alamvalikuid siit avada või sulgeda. Ja see läbi näen ma seda infot siin parasjagu nii kompaktselt kui vaja. Nii et nendel kategooriatel on sestap siin tähendus. Kui ma püüan nüüd rakendada seda prospekte paani oma olemasoleval näitel ja näiteks klikin lahti Alignments, seejärel ma näen siit grupeeringut Centerline Alignments, klikin ka selle lahti. Nüüd omakorda Main Road, klikin ka selle lahti. Kui ühel hetkel selgub, et ma väga hästi ei näe täies pikkuses neid nimetusi, siis ma võin alati enda paletti veidi laiemaks tõmmata. Ja nüüd omakorda ma klikin ka Profiles peale, et avada omakorda veel ka see sektsioon. Selliselt ma panen tähele, et hierarhia kui selline seob ära erinevad alamobjektid tema pea või põhiobjektiga. Ehk siis alamobjekt kuulub millelegi. Olles aktiveerinud ühe akendest, kus ma parasjagu soovin töötada, siis läbi prospekte paani on mul võimalik kiirelt leida ka mind huvitav objekt joonises. Näiteks ma võin teha Side Road B peal parema klõpsu ja siit avanevast menüüst ma võin võtta käsu Zoom to. Sellisel juhul minu joonise alas suurendatakse just selle objekti peale ja ma näen seda suures plaanis. Seega veel kord, minu keskne palett Toolspace ja prospektor paan ja siin all olevad objektid, nad on lingitud minu joonise graafiliste osadega ja seega on mul võimalik siit hõlpsasti neid valida või nende juurde joonis suurendada. Oluline on siiski rõhutada, et see prospektor paan on üks võimalus, kuidas ma oma disaini saan vaadata, aga see on ka koht, kus ma saan enda disaini muuta või täpsemalt öelda disaini välimust, redigeerida. Lisaks sellele on mul võimalik siin ka uusi komponente, uusi objekte luua või neid redigeerida. Ja seda kõike ma saan teha üldjuhul läbi parema kliki, ehk siis sarnaselt sellele, kus ma Side Road B peal tegin parema kliki ja võtsin Zoom to, siis erinevate sektsioonide osade peal avaneb loomulikult veidi erinev parema kliki menüü, mis võimaldab muuhulgas mul ka luua uusi objekte. Liigume edasi ja võtame vaatlus alla järgmise paani, milleks on Settings. Klik sellel. AutoCAD Civil 3D omab väga palju erinevaid seadistusi, sätteid. Ja just tänu sellele on sul võimalik seda kõike ka ise muuta või kohandada vastavalt oma vajadustele või hoopis järgimaks firma standardeid. Seega see settings paan või siit alt me leiame just nimelt võimaluse, kuidas kõiki neid sätteid, seadeid hallata. Samas kui sa alles õpid AutoCAD Civil 3D tundma, siis see paan ei ole just see kõige kesksem koht, kus sa töötad. See on juba nii öelda edasi jõudnutele, kes on endale need põhitõed selgeks teinud. Võime seda vaadata ka kui tarkvara professionaali vaatenurgast. Ikka on firmas keegi, kes omab võibolla kõrgemat reputatsiooni ja seetõttu on tema see, kes seadistab projekti põhiparameetrid firmas. Ehk siis loob võimaluse selleks, et teistel oleks lihtsam töötada ja et ka projektid oleksid omavahel koordineeritud ja seaded vastavuses standarditega. Aga siiski on mul võimalik ka päris alguses mõnda asja iseseisvalt uurida ilma, et ma järge kaotaksin. Näiteks, olles settings paani peal, ma võin avada siit sektsiooni Surface. Ikka sellest ristist. Ma näen, et siin all on terve rida erinevaid styles lõpuga sektsioone. Ehk siis kui see Surface nimetus viitab mul maapinna objektile, siis omakorda maapinna objekti alamtasandid sisaldavad erinevaid stiile. Stiil jällegi määrab ära, mis moodi seda kuvatakse minu joonisel, teisisõnu välimust, esitust. Ma võin omakorda võtta siit lahti näiteks label styles, nüüd contour ja ma näen, et nüüd selles alamsektsioonis
on kuvatud erinevad stiilid, mis kehtivad just kontuuride lõikes. Teisisõnu, minu projekt võib sisaldada väga erinevaid stiile ja ma saan neid kasutada vastavalt vajadustele või neid vahetada. Liigume edasi ja võtame järgmise paani, millel nimeks Survey. Klik sellel. Siit paani alt me leiame võimalused, töövahendid, mis on mõeldud enne kõike töötamaks mõõdistusinfoga, andmestikuga. Seega on see paan enne kõike oluline just mõõdistaja vaatenurgast. Oma olemuselt töötab see sarnaselt nagu ka prospector paan. See kuvab erinevat mõõdistusinfot hierarhiliselt. Ning mõistagi, neid hierarhiaid saab siin avada ja jällegi parema kliki abil saan ma käivitada mõne tegevuse alamkäsu. Viimane paan kannab nimetust Toolbox. Ja kui sul alguses võib tunduda, et AutoCAD Civil 3D on kohmakas oma olemusel ja töövahendite hulgal, siis tegelikkuses on Toolbox see koht, kuhu saab lisada või tekitada veel omakorda lisatöövahendeid. Need lisatöövahendid võivad olla programmeeritud kellegi nutikama poolt, aga neid töövahendeid on võimalik leida ka veebis surfates. Ehk siis teisisõnu on firmad, ettevõtted, kes loovad või kes on spetsialiseerunud erinevate lisatöövahendite loomisele ja sestab ka müügile. Ka Autodesk pakub AutoCAD Civil 3D tarkvara kasutajatele erinevaid lisatöövahendeid. Ja kui sa oled AutoCAD Civil 3D lepinguline klient, mida nimetatakse ingliskeeles subscription, siis ilmselt leiad sa just siit sektsioonist erinevad lisapluginad, mida saab tasuta lepingu omajana alla laadida ja kaasata oma projektidesse. Tihti peale me leiame siit ka töövahendid, mis võimaldavad meil koos töötada erinevate osapooltega. Koos töötamine ja oskus koos töödata on muutumas aina olulisemaks. Sestap ma näen, et mina olen hetkel siia lisanud või installeerinud töövahendid, mis võimaldavad mul infot vahetada näiteks hoone projekteerijatega. Antud juhul me räägime siin Autodesk Revit tarkvarast ja sestap erinevate tarkvarade vahel koordinaatide vahetamist, Autodesk Shared Reference Point. Aga mul on võimalik infot jagada ka mitte Autodesk tarkvara kasutajate vahel, näiteks Bentley tarkvara kasutajate vahel. Nii et sõltuvalt veel kord partneritest, meie tööprotsessidest on võimalik väga erinevaid lisatöövahendeid kaasata, nii et töö oleks hõlpsamini teostatav. Ja eks meie ka edaspidiselt vaatame, mida lisatöövahendid võimaldavad teha läbi viia. Lisaks paanidele, tahvlitele, palettidele me ju tegelikult väga tihti oleme keskendunud sellele kõige suuremale alale, mida me nimetame joonise alaks. Ja see joonise ala, nagu ka eelnevalt sai mainitud, võib olla jagatud erinevateks vaadeteks. Tihti peale aga me töötame mudelitega pealtvaates, ehk siis loome disaini pealtvaates ja seejärel võib-olla kontrollime või redigeerime seda erinevate vaatenurkade alt, näiteks ka 3D vaates, mis on siin all paremas servas. Kui sa oled aga varasemalt kasutanud AutoCAD-i, siis sa peaksid olema ka sina peal niinimetatud käsureaga, ehk ingliskeeles command line. See command line on mul kuvatud siin all sektsioonis ja see võimaldab kaasata või kasutada erinevaid AutoCAD-i või AutoCAD Civil 3D käskusid. Ehk siis teisisõnu selle asemel, et ma mõne käsu või tegevuse käivitan riba peal või mõnel paletil, on mul võimalik seda teha ka käsureal, teades mõistagi selle töövahendi lühikäsku, kuid teiselt poolt see käsurida command line kuvab mulle ka infot võimalike probleemide kohta või lisategevuste kohta. Sestap käsurida on midagi sellist, mis võiks olla AutoCAD Civil 3D tarkvaras alati avatud. Isegi siis, kui ma enda töövahendeid kasutan riba pealt või palettide pealt, siis käsurida on see koht, kus ma olles mõne töövahendi käivitanud, kuvab lisainfot, mida ma peaksin tegema nüüd või mis on need probleemid, miks mul midagi ei õnnestunud teha. Nii et see on ühelt poolt ka esmaseks tagasi sidestajaks disaini loomisel. Lisaks sellele on üsna oluline palett AutoCAD Civil 3D tarkvaras ka panoraama, mille ma leian olles home paanil palettes, klik sellel ja seejärel valik event viewer, klik sellel nupul. Kuvatakse uus palett, millel nimeks panoraama. Seda paletti kasutatakse selleks, et näidata, aga ka redigeerida väga erinevat tüüpi infot. Ja see palett sisaldab ka endas erinevaid paane. Näiteks ma näen siin paremas servas hetkel events. Seda paani
Kuvatakse mulle siis, kui Civil 3D tahab minu joonise kohta midagi öelda. Näiteks tekisid mõned probleemid. Oletame, et ma valin enda joonisel pinnaelemendi, ehk inglise keeles surface objekti. Ma teen seda siin all isomeetrilises vaates, vasak klikk objekti valimiseks. Nagu eelnevalt sai ka mainitud, kui ma valin mõne objekti, siis riba kuvab lisatöövahendeid võimalike lisategevuste läbiviimiseks. Nii ka praegu ma näen rohelist lisabaani. Ja oletame, et ma soovin siit Analyze tahvlil võtta töövahend Volumes Dashboard. Klik sellel. Paneme nüüd tähele, et minu panoraama palett kuvab lisabaani Volume Dashboard, kuid mul on endiselt alles ka Events baan. Nii et veel kord sõltuvalt töövahendi valimisest, kasutamisest, minu panoraama palett võib kaasata endas erinevaid baane. Hetkel aga sulgen panoraama paletti ristist. Nagu alguses sai ka mainida, on veel üks nupupaan, mis on alguses oluline käsitleda. See kannab nimetust Transparent Commands ja hetkel on see minul siin paremas servas nupuribana. Nagu eelnevalt sai ka mainida, koondatakse siia alla töövahendid, mis hõlbustavad ehitusinseneril või siis mõõdistajal läbi viia erinevaid tegevusi. Ja just nemad viivad neid tegevusi läbi veidi teistmoodi kui võib-olla arhitekt või eriosade projekteerija. Teisisõnu, AutoCAD Civil 3D kasutajad joonestavad objekte järgides spetsiaalseid geomeetrilisi seaduspärasusi või kontseptsioone. Näiteks, ma võin liikuda käsureale ja AutoCADi kasutajana ma tean, et kui ma sisestan siia käsu line ja seejärel enter, siis ma saan enda vaateaknas näidata ära hiirega loodava joone alguspunkti, vasak klik ja selle asemel, et ma teen ka teise kliki, ma võin valida nüüd siit nupupaanil töövahendi, mis kannab nimetust Bearing Distance. Klik sellel. Seejärel ma panen tähele, et nüüd kuvatakse mulle abigraafika, kus ma saan valida, millisesse sektorisse ma tahan seda joont joonistada. See kannab nimetust quadrant. Ja ka käsureal ma näen alamkäsku Specify Quadrant. Ma võin klikkida hiirega vastavas sektoris või siis sisestada see väärtus käsureale. Antud juhul on selleks siis üks. Ma teen hiirega kliki. Nüüd järgnevalt on mul võimalik määrata nurka ennast. Ma sisestan 45 ja seejärel enter. Ja nüüd viimase alamkäsuna on mul võimalik määrata distants, pikkus. Ma sisestan hetkel väärtuse 150. Enter. Vajutan nüüd escape klahvi, et sellest käsust välja minna kaks korda. See läbi ma joonistasin ühe joone, mis on pikkusega 150 meetrit ja põhja-ida sektorist vaadatuna on see 45 graadise nurga all. Lisaks eelnevale näidatud joone lisamise töövahendile või viisile ma leian ka riba peal võimaluse erinevat moodi joont või kaart luua. Selleks ma lähen home baanile ja ma näen siin tahvlit draw. Ja seejärel ma panen ka tähele, et iga töövahend võib sisaldada veel lisaks allapoole suunatud kolmnurka, mis tähendab, et sellel klikkides ma saan luua joone kas siis klassikalisel AutoCADi põhisel viisil või rakendades nüüd ehitusinseneri mõõdistaja loogikat. Täpselt sama kehtib ka erinevatele kõveratele. Klik vastaval kolmnurgal ja avanevad erinevad võimalused, kuidas näiteks joonistada kaart. Ning kui ma peaksin soovima näiteks lisada joont, mis on kõige paremini sobituv alusgraafikaga, siis ma saan kasutada Best Fit nupu all leitavaid alamkäske. Järgmine oluline palett, millest oli juttu ka video päris alguses, kannab nimetust Inquiry ja see on leitav Analyze paanil. Ja seejärel päris sektsiooni lõpus on Inquiry tahvel ja Inquiry tool. Klik selle peal. Ehkki disaini loomise hetkel oled sina see, kes sisestab mingisugust infot, siis tuleb loomulikult ette ka olukordi, kus vahetuvad rollid. Teisisõnu, sa tahad, et joonis ütleks sulle midagi. Just sellistel hetkedel või puhkudel me kasutame Inquiry tool töövahendit. Loomulikult on mul võimalik valida väga erinevate tüüpide vahel, mille kohta ma infot soovin saada. Klikkides ülal sektsioonis, please select an inquiry type. Näiteks ma võin liikuda sektsiooni point, teen selle siit eest lahti ristist ja seejärel point inverse. Ma panen tähele, et käsurida eeldab minult nüüd tegevust. Minu esmaseks huviks on näiteks see, et ma soovin teada saada enda poolt tehtud joone lõpppunkti kohta käivat infot. Sestab ma hiire keskmise nupu rulliga, vähendan joonist veidi, nii et ma näeksin paremini enda joonistatud joont. Kuna hetkel on mul sees OSnap, siis ma näen, et ma saan hiirega hakata kinni väga lihtsalt sellest otspunktist. Kui see nii aga ei ole,
siis võib aidata, et ma vajutan sisse nupu OSNAP, mille ma leian siit alt nuppude seast. Või kasutan hoopis Shift-klahvi ja teen seejärel hiire parema kliki ja valin nüüd Endpoint. See kõik on AutoCADi põhine oskus. Nii et juhul, kui sa oled AutoCADi kasutaja varasemalt olnud, siis peaksid sa seda teadma. Olles valinud selle filtri, ma klikin nüüd vastaval otspunktil. Ja nüüd ma võin valida teise otspunkti. Kuna filter on paigas, siis ma ei hakka hetkel enam Shift-klikki tegema, vaid lihtsalt klikin otspunktil. Nüüd ma panen tähele, et Inquiry Tool kuvab mulle infot minu valikute kohta. Ja kui ma kerin selles dialoogis veidi alla poole, siis ma näen, et kuvatakse see sama info, mille ma eelnevalt olin sisestanud, distance ja direction ridadel. Sellega sulgen ka Inquiry Tool paletti. Me oleme nüüd praeguseks hetkeks üle käinud need kõige lihtsamad ja olulisemad kasutajaliidese elemendid tarkvaraga esmatutvaja peaks kohanema. Ütleme nii, et kui nüüd võrrelda seda autojuhtimisega, siis sa praeguseks hetkeks tead, kus asub gaasipedaal ja kus piduripedaal. Kuid loomulikult mõista ei ole võimeline sa veel navigeerima näiteks Tallinna linna tänavatel. Aga sellegi poolest oled sa teinud väga ja väga olulise esimese sammu.